Mtima wanu mbuye, nyengo zanga zisintha. Mtima wanu mbuye, nyengo zanga zisintha. Wantaonela Davide nakhala mfumu, nyengo zinasintha. Wantaonela Alute anakwatiwa, nyengo zinasintha. Wantaonela Ayobu anachila, nyengo zinasintha. Mau anu ndi mau anu mbuye, nyengo zanga zisintha. Mau anu Yawe, nyengo zanga zisintha. Wantaonela Yohani Zebedayo, nyengo zinasintha. Wantaonela Petulo anagonjetsa, nyengo zinasintha. Ndikulandireni okondedwa omvera konse kumene muli. Heneleke Tchale mtumiki wanu believer. Lero pa 8 June 2023 sabutopiki kufunikira kwa mtima. Musaiwale mwana Mulungu, tikuomba nkora, tikumalizitsa, tikupangula buku la Yohane. Believer, tadalitsika, talimbikitsika, sitili chimodzimodzi m'buku limeneli. Dzulo timanena kuti kuchita mawu. Kwadzadza ambiri m'tchalichi, oimba kwambiri makolasi, ovina kwambiri makolasi, makwaya amaimba kwambiri koma sachita mawu tambwali. Mawu a Mulungu sachita, mawu a Mulungu sasunga. Ambiri amasunga zimene agogo wadalangisa, zimene mbuya wadauza. Mwana wanga ichi usachite, mwana wanga apa usakale, mwana wanga ichi. Amazisamalira mpaka na pano. Bambo anga adandusa, mayi anga adamuza, adamwalira kale. Adansira chintengo china chake, amachigwirisa ntchito, amachikabe kumutu kwake. Adansira chikopa, amachisamalira koma sachita mawu. Tambwali pa mawu a Mulungu. Tambwali. Ndedzulo Mulungu amatilimbikitsa tiachite mawu. Chozizwa chili pamene tikuchita mawu. Chozizwa chathu kusintha kwa nyengo kuli pamene fe tikuyenda mawu, osamangomva kokha. Ayi koma kuchita. Mulungu akati leka udzileka. Mulungu akati chimenechi ayi. Mulungu akati ichi nchoipa. Mulungu akati ichileka udzileka. Kuchita mawu. Mudzakhalabe church member mpaka naliti? Church member koma usachita mawu. Ma church member amazunza kwambiri, amapanga zawo. Yesu akunena zina, iye amapanga zake. Tambwali pa mawu a Mulungu. Ndedzulo ife tinaona pomba nkora chaputala 1 tinadusa nditu. Zitivuta kuti tilonde chaputala china chilichonse pomba nkora timangofotokozera pongoyimangirira nkhani yonseyo. Haleluya. Ndedzulo tinaomba nkora kwambiri pa mkazi wa ku Samariya ndi Khristu Yesu pachitsime. Ndedi manena kuti mzimayi amene uja adachita mawu. Hule komara kumana ndi Yesu adasiya mtsuko nkuthamanga kumudziwa kwawo. Kauza chemali yake, kauza mabrazas yake, kauza ankolo wake, ndakumana naye, tiyeni mukaone. Andusa zanga zonse, tiyeni mukaone. Chifukwa adankopa
kusunda nkopa andufuna madza tikairane mamuna wako pamene papanalimba dzulo ndi adayankha kuti ndilibe mamuna. Hule anadziwa kuti mene dzililimu ndiye kuti mamuna ndilibe. Ndiye ngati muna kuti muli mamuna pamene mamuna imba nambala 7. Hule anadziwa kutha kwa banja lako loyamba mopanda dongosolo apa pamapweteka banja apa, koma pali choonadi. Kwinako amakhala kuti siamunakonso. Nzeru zimene Hule dali nazo. Ndiye nafunsafunso inu yamene muli naye ngwanambacha yoyamba idatha bwanji chidachitika nchani, yachiwiri idatha bwanji chidachitika nchani, wachitatu idatha bwanji chidachitika nchani. Bilifa tikamawompa mkora muvuma baya idatha bwanji. Muli kutali muri Mulungu ayankha mamuna mwini mkazi wa mwini nkumanena kuti dziuyenda mwasi akazanu anakuvurika. Yesu akutika muse mamuna wako Hule adari mamuna ndilibe ngakhala dali pabanja nadziwa ndasiyasiya amuna ndasiyasiya akazi uyu si wanganso uyu si banjanso iyi uku kungosawaletsana awa ndi mauchimo okhaokha Bilifa namvera. Haleluya. Mudzakhaladi waphala kurekwena kumwalira au panga vigololo nkumaona ngati mbanja. Ena maganiza kuti bora tidalitsa mudziwa. Ena makwatira mkazi kuntcheu ndikuthawa naye kudzakhala naye kunsanje nkumatita ngopezana kumene kamba mpingo wa kunsanje nkumati busa tidalitseni. Abale anu ali kuti atikwatalika kwambiri kumene kuchabusa jankudalitsa sakudziwa kanthu bi. Tamvera olo mwachoka pagome olo mwavala kansalu kayelo pamaso pa Mulungu si wanu. Wow, haleluya. Oh, haleluya. Mwana Mulungu zopwereka koma ndi bwino choonadi chochidzimasulidwa chifukwa mene mabanja akuthera lero dzikumamvesa chisoni. Kodi banja idzitha chonje simungathopirirana? Basi sindikumfunanso foni yache imaitana pasi 12 usiku. Ama muimbira sindikundziwa kune angata joina satanic. Iya kuti angati inu tikati ngwachibwezi koma kudziko langa ine. Chifukwa chomwecho nchoti banja basi it. Ambuya tithandize. Werengani Baibulo yanu banja idzitha bwanji. Mulungu anenanji m'malemba kuti wina afike pokwatidwa kapena kokwatira Baibulo ikuti bwanji. Bwanji mumakonda kuwerenga side imodzi ya malemba. Baibulo ikuti basi wina imabere ache akagwa kabwera ngati patapata pomwepo basi usintho katenga wa mabere woima. Wina akadwala basi thupi yamba bibi unsiyo ukatenga woyera. Wina akamba kuonda basi muleke basi ukatenga wina onene patipwitipwi. Muwerenga Baibulo ili ni version yanchi mane muwerenga. Banchi mabanja angothaji sawawa. Dzufunika kupirirana, dzufunika chiyero. Banja simpira, banja sipada. Tikamalowa mbanja tizikhala serious. Tikamamanga ukwati tizitsimikizika kuti uyuyu sitidzalekana naye mpaka na imfa. Manda si wanu. Amena yo si wanu. Kamukondana kamaita berekana kumbuyo kamuta kwata na business yani kwenda kwambiri kaya pano ndikuti kuti ana muamba kubala kwambiri ndi ameneyo koma ngati banja nayo yamba idathopa ndadongosolo ameneyo si wanu. Bwererani kwa anabanda, bwererani kwa piriacha, bwererani kwa banda. Arabusa ndi bwerera bwanji pempera amakonza njira popanda njira. Lero ndili nkarundu ine. Haleluya. Kufunikira kwa mtima.
tikumba nkora. Mwana Mulungu, mtima ngofunikira. Mtima ngofunikira. Yesu dzulo tamona ali ku chimpwirikiti cha utumiki. Akufika kudoko. Yesu tamona ali pa chitsime. Yesu tamona ali kukwari. Yesu tamona ali mkachisi akugubudusa magome. Yesu tamona ife ali kuthamandira Betesida. Yesu tamona ife akuchulukitsa mikate anthu kudya mpaka nakuoloka pa nyanja kupita tsidya lija anthu adampeza kwanko Yesu nkusintha topic nkoza kuti ngati ali ndi njala munthu adye ine. Tadziona Yesu zimenezi, tadziona dzulo zimenezi. Believer, taona anthu akubweresa mkazi wachigololo kwa Yesu nkumanena kuti uyuyu tangwira ife malamulo asanena kuti amene tingende miyala amwalire. Yesu akuti amene ankagonana naye ali kwani? Kuma kudziko lino dziko njokondera Yesu akuti amene sadachimwepo chibadwa chachiyambe kumkenda padalibe ngakhale mmodzi anankenda. Taona zimenezi dzulo believer. Yesu adafika kumanda Lazaro chakufa mpaka na chidauka. Chowola chimene chidali ndi ntchentche. Yesu akapezeka pamalo believer amathamangisa ntchentche. Ndi unena pano ena ntchentche zilimwo, ena ntchentche zilichi. Ntchentche zitsungu zikukulonda tamverani. Akafika bwenzi Yesu amathamangisa fungo. Akafika bwenzi Yesu amathamangisa ntchentche. Chowola sichimaola, chonunkha sichimanunkha. Ena kuti abusa banja langa laola, ena kuti abusa ntchito yanga anunkha, ena kuti abusa ine ndi fungo lokhalokha tamvera. Bwenzi Yesu akafika pa iwe amachipangisa chimene chikafuna kuola chisaole. Taonera pa Lazaro oraidwa okhala m'manda. Yesu atafika Lazaro adakhala wamoyo. Hallelujah. Chapter 13 mpaka na chapter number 17. Pamenepa ukamba dzoti Yesu ali mchipinda chapamwamba ndi ophunzira ake. Topiki yoyamba dzichepeseni ananga, mudzisambisana. Kati mati kusambisa, kati mati kutsuka, kati mati kuchapa mapazi. Ndi Yesu mwiniyo ndi amene adatsuka mapazi a ophunzira ake. Adatsuka, adachapa. Topiki adaphunzisa. Nimafuna nene dziko langa ino amene muli mabeliever dzichepeseni. Kukula mtima ako ndi chinzimu cha Satana. Kamwana kang'ono chintima chachikulu delera. Dzichepeseni. Mwano iyaye, chipombwe iyaye. Mundimva marukuruku ayi. Anthu opemphera madzika nkudzichepesa. Anthu opemphera madzika nkukhala pansi paena. Anthu opemphera madzika nkumapereka ulemu. Kudziko kuno kuli anthu achipongwe timaintasesa kumara mwano. Anthu opemphedzera koma achipongwe malankhulidwe a mwano mangonyoza lilime lawo lopotoloka. Mkhristu wa mtundu wanji osalemekeza. Muli kuntchito ngati Mkhristu mudzikhala dzichepesa, mudzalemekeza Bwana. Mundimva? Lemekezani wapatsogolo panu. Mulemekezeni Bwana wanu. Kudelela ayi. Dzichepeseni pansi paena. Muri kuchalichi perekani ulemu, alemekezeni atsogoleri. Muri makwayala pali makwaya mistress, pali makwaya master, alemekezeni. Dzichepeseni nchimene Yesu akuphunzitsa mchipinda. Kudelela ayi. Mundimva kudziko kuno kuli tenda tating'ono koma todelera kwa mpiri maso phiu topanda ulemu. Koma ati ntopemphera. Ati ntima intercessor. Ati ndazima yatolika. Simungakhaleko ndi ulemu. Simungadzichepese. Yesu akuti ophunzira anga dzichepeseni. Mudzisambisana mapazi, mudzipukutana mapazi. Aliyense adzimona nzake wamposa. Pasapezeke matukutuku, pasapezeke kukula Hallelujah. Lero mvomerezeni mwana Mulungu tifike mchipinda chapter number 14 nchimene tikuwerenga. Yesu aneneratu zakubwera msoko wake. Verse number 1, chapter 14, verse number 1. Mtima wanu usavutike. Mukhulupirira Mulungu,
mukhulupirira inenso. Haleluya. Mtima, kufunikira pa mtima. Ambuye Yesu mchipinda ali ndophunzira papapa, ali tsogolo akuphunzitsa. Topic imene kubwera apa akukamba za mtima. Mumadziwa mwana Mulungu kuti mtima ngofunika. Popanda mtima palibe moyo. Mtima ngofunika. Kuti kamanena kuti apa pali munthu ndi mtima. Nyambo Yesu aunena mtima wanu usavurike. Biliva mudamvapo kuti kuli matenda a mtima. Matenda awa ngoposa matenda onse. Ndamvapo anthu anena kuti mtima wanga upweteka. Ne matenda awa ali m'magredi. Mtima wanga upweteka. Anthu anena zimenezi. Mtima wawa. Ena biliva anabadwa ndi mtima woboka. Endi matenda awa a mtima wa ali mdokotala wapadera-dera. Ali ndi nesi wake amene adapanga masti zimenezi. Kuti kusinesi aliyense amene mapereka panadolo, amene angathe kupanga, amene angathe kukhudza, amene angathe kuchirisa za mtimazi. Ayi. Kuti mukamafika mchipatalamu, amachita nena kuti adokotala amene okhudza za mtimayi adzafika pano mwezi wakuti. Amakhala m'madeti apadera. Biliva ni mafuna nene pano mtima ngofunikira. Mtima ngofunikira. Ambuye Yesu sakunena kuti mwendo wanu usavurike. Ayi. Ambuye Yesu sakunena kuti mutu wanu usavurike. Sakukambaso kuti mimba zanu zisavurike. Ayi. Yesu sakukambaza makosi kuti makosi anuwa asavurike. Yesu onena kuti mtima wanu usavurike. Chifukwa anadziwa mtima ukavurika chabwino palibe. Mtima ukavurika moyo palibe. Mtima ukavurika mtendere palibe. Mtima ukavurika punthu biliva ndikukambasa mtima. Mtima ukadwalika palibe chabwino. Matenda ngopyawa. Matenda mtima ngopya. Biliva mukadzamva kuti uyadwala mtima, dziwani kuti munthu amene ufunika mapemphero kwa mpiri. Mtima ukavurika mapopedwa magazi amavuta. Ndipo moyo nthawi iliyonse umakhoza zima. Ankhosa omwalira. Ndipo amachita tumizidwa kunja. Ena chifukwa cha matenda wa biliva akhawapita ku India. Boma ndikupanga china chilichonse bwanji matenda amenewa Malawi muno mulibe dokotala wake. Ndamvapo ine kuti ana awa adabadwa ndi mtima woboka. Endi zotsatira zake boma imatenga ndalama zambiri nkuwatumiza anthu aja kunja kwa dziko la Malawi. Matenda wa biliva matenda opya. Matenda wa biliva si matenda masewera. Arati chala chavuta mathana nacho biliva pa planta yapa. Arati mkono wavuta kupita kulilongwe kamususanto biliva akumanga bandaji zilongosoka. Akati mimba mwapotokola kwambiri kutsegula ukapita pa Nzuzu ukapita pa Nsanje pa akupasa magnesium zilongosoka. Koma vuto ikakhudza mtima boma imakhala gwede. Vuto ikakhudza mtima mabungwe nawo amakhala gwede. Timpulumutsa bwanji, timtetezera bwanji, timsungira bwanji moyo chifukwa pamene pali injini ya moyo. Funikira kwa mtima. Funikira kwa mtima. Mtima ngofunikira. Ambuye Yesu anakuti mtima wanu usavurike. Mwana Mulungu, mudziwa munthu amakhoza khala pa banja. Zonse zili bwinobwino. Kudya kararu. Mwananere kudya ka 5 times 6 kudya. Akhoza kudya mamawa. Kudya cha 10. Kudya cha 12. Kudya cha 3. Kudya cha 6. Kudyanso cha 10 asanagone. Koma ngati mtima uvurika, mtima ukudwala,
mtima suli bwino amatha kuonda zakudya zili mbwerekete, amatha kuonda chakudya chilipo. Ndikunena ndi wina pano zonse zilipo adamgulira galimoto koma chifukwa cha mtima, matenda a mtima. Biliva ndifuna undimvetsetse. Ali pabanja inde ndalama mpasa zonse zikuyenda koma mtima ngati uvurika zakudya zija zimasambirira. Amakhala ngati sakudya, amakhala ngati sali pabanja, amakhala ngati alibe ndalama, thupi yake yonse imanyenjera chifukwa cha marenda a mtima, kuvurika kwa mtima. Mtima wanu uli bwanji? Mtima wanu uli marenda anji? Mtima wanu ukumagunda bwanji? Mtima wanu ukumapopa bwanji magazi? Mtima wanu umakhala bwanji? Mtima wanu ndi ukamba za mtima. Haleluya. Mudzamva anthu akunena, mwina afuna asamuke, mudzamva mtima wanga sukuvomereza kuti ndikakhale boma limeneli. Bwanji mukagwirira ntchito kunsanje, mukakhala kumeneko wamkulu. Bambo ayilandira nkhani chapita kausaka zawo kuntchitoko atikakhale kunsanje, mudzampeza mkazi. Mtima wanga kulibe kunsanje, mtima wanga sukuvomereza. Sanena kuti mwendo wanga sufunako, sanena kuti mutu wanga oh haleluya, haleluya. Mtima wanga mumadziwa kuti kukwatirana mabanja mundi mtima. Akhozobwera wina wa galimoto koma mudzampeza mzimayi mtima wanga sukuvomereza. Abale nkumari mamuna ndi amene kwatwani nayeni chonde akutengeni asisi anti chonde musakane chonde mamuna amene, musankane mamuna amene chonde uchita dandaula kuntundu kudandaula mapesa sache nkumabwera asisi vuto nchani mamuna bwino ngati amene achemwali mamuna uyu wophunzira akutengeni amene. Koma mudzamva mzimayi mtima wanga kufunikira kwa mtima. Ngakhale mzibambo amayankha mtima wanga sukugunda kwa mayi amene mtima. Yesu akuti mtima wanu usavutike, mtima wanu usavutike, khulupirirani Mulungu. Biliva, mtima ukavutika, mtima ngati suli bwino, ntchito simayenda. Mtima ukavutika, tsogolo silongosoka. Mtima ukadwalika, palibe chimene chimalongosoka. Mtima. Yesu akuti mtima. Mwana Mulungu, mtima wanu usavutike. Ndukamba ndiyena mtendere alibe, mtima uvutika. Ndukamba ndiyena marendawa akhudza. Ndukamba ndiyena pano thupi sili bwino. Ndukamba ndiyena afuna tadzimangirira, mtima uvutika. Biliva, marenda awa adzadza kudziko. Ambiri ngopemphera koma mitima yovutika. Ambiri ndi maintasesa koma mitima ikuvutika. Ambiri ndi azitumiki koma mtima wawo uvutika, uli marenda. Marenda, Yesu anadziwa chithupi chonsechi chasenzedwa ndi mtima. Mtima ndi Bible nakuti mtima. Mtima. Haleluya. Ena adayimba kuti mtima suvala nsanza. Akuti sumavala nsanza mtima. Mtima. Mabanja akuthawa mtima. Munimva na Mulungu. Anthu kugarukira na mautumiki mtima.
kukula mtima. Mudamva buzonzi uyu ndo kula mtima. Kumuyangana size yo kamwana. Koma ndo uyu ngokula mtima kwa mpiri okula mtima. Ndikuti ali ndi vuto. Mzimayi koma okula mtima. Nyamara koma okula mtima. Ndi nzibambo koma okula mtima. Ndi mtumiki yinde koma mtima. Mwana Mulungu, marenda awawa akakugwira. Mudziwa anthu marenda wa mtima amafama dzidzidzi. Hararagi, mudamva zimenezi. Marenda mtima. Dzimango ima usapopa magazi. Pamwepo munthu dzulo mudali naye bwanja tamwalira. Wina kungo ndzidzimusa kangani moto kuphulika. Akakhala marenda mtima pomwepo apita. Marenda wangovuta kwa mpiri. Yesu adachita kunena kuti mtima usavutike. Amadziwa kuti moyo uli pamenepo. Mtima ukadwalika palibe moyo. Ndi ukambaza mtima ukasautsika palibe tsogolo. Mtima ukavutika palibepo chabwino. Mtima ukavutika munthu amapanga lizeni kuchoka kwaya mtima. Mtima ukadwalika bilifu. Ukambaza mtima ukakhala mmavuto mtima palibepo tsogolo. Mtima wanu uli bwa. Mufunika Dr. Jesus. Mufunika Yesu. Dr. wapadera kwa mpiri wakonza mtima. Mufunika Yesu akuyenjereni. Dr. amene adzachiritse mtima wanu. Ndi ukampanje nali ndi mtima woipa. Mtima wa vilako. Mtima wanu uli bwa. Mtima osakhutitsidwa. Mtima wanu uli bwa. Mtima woipa. Mtima wa ufiri. Mtima wanu uli bwa. Mtima ufuna kuononga zinthu za ena. Maononga zinthu za mpiri mabodza chintima choipa. Masokoneza tsogolo la banja lina chintima choipa. Ena dali pakoti shipi mudalowesa bodza chintima choipa. Matenda opya kwa mpiri a mtima. Matenda onyasa a mtima. Kusakhutitsidwa bilifa ndi mtima. Sokonoza za ene bilifa ndi mtima. Kutukulaso anthu ena bilifa ndi mtima. Kuima ndi anthu ena pa dziko ndi mtima. Kukulipira na school fees ndi mtima. Kuthandiza wasowa ndi mtima. Cyclone akabwera kumaima nawo enawo ndi mtima. Mtima. Haleluya. Muli ndi vuto yanji pa mtima wanu. Mtima wanu wa uzimu ukupopa magazi. Ukugonda bwinobwino mtima wanu. Ukuonesa moyo mtima wanu. Mudziwa mpiri wopemphera lero mitima yawo njovutika. Mitima yawo njamatenda kusaka Dr. Jesus. Birifa chapter 15 ankanena zakubala. Tikhala ife mwa Yesu kuti tibereke. Mukumbukira ngani? Ndati manena kuti tusweka tidzipita usikero. Tidzakumana ndi Dr. Jesus. Tumvana mwana Mulungu. Lelo tikunena kuti mtima ukavuta ulumikizane ndi Yesu. Dora weni ndati magwirisa ntchito poyamba. Si onse amene avala mauniform uchipatala. Kuti onse aja manesi ayi kutakupali zovala zamadera za anesi. Ampiri pirifa anapita kuchipatala ndi vuto la mtima wawo. Adakumana ndi wina wavala za green. Amene jasi anesi. Muli bwanji kuchipatala. Mundikondebe chifukwa ndikulankhulani chinchona. Mundimva kaya. Olo ku polisi. Dzipo zovala zina za fake. Makamaka ku army. Camouflage amene amavala asilikali ngosiyana kwa mpiri ndi wina. APMF ali nayenso camouflage. Koma safanana ndo asilikali. Ukapanda kuzidziwa wachimedzimedzi mangona ngati zofanana. Koma ni ake aja nzosiyana. Leko imadziwika kuti ndi asilikali. Ndiawo wa PMF. Zimadziwikaso kuti zina za anthu ngozigula mmalunzu. Biliva misika muso zikumagulisidwa camouflage.
kudabwa munthu umene akhomera jombo yake trouser yake kudzabwera kumona ngati msilikali koma sali msilikali ukapusa ngati suzindikira bwino akudyera akhoza kukuthuswa kwatsandatumidwa ine ndikuchokera boma ndikubwera m'mudzi muno koma sindiye mbafa za mpiri zakhazi kuvala ngati asilikali koma si asilikali nimafuna nchenjese brief khala ndiso la uzimu udzikhoza zindikira kuti amene idi msilikali kapena ayi udziwa kuno kwavura ndari manena kuti dokorala amavala dzake dza dokorala imakhala ngati jekeri ya waiti mumpeza mkosimu akolokwera zinthu zambiri yokhala mmastepe amene nda dokta ali mkalumu kawo simungapeza ali pa mtengo mundimvaka dorasi mumpeza ali ndi orakeni akuthirira ayi birifa amakhala mwapadera amvetsera ndi amene amatumikira uja mzibaralamo muli ena akuluakulu ma clinical officer ali mmenemo wamkulu wa chipata chimenecho ndekuti mina mapepala usadafike pa dokta penepene koma mwamkulu pa chipatalapo nayenso amavala zapadera koma nthawi yapano oh haleluya nthawi yapano siyipanganikayi mundilola kuti ndidzapafukule mato kumalizisa china chilichonse haleluya agreen aja abulu aja ena mmapeza ipalavala za white yonse white sinesiriya ena makhala na skulu atabusande kuti tindzwa bwanji uyu ndinesi mawa mundilondole mtima wanu uli bwanji mtima wanu udwalanji mtima wanu uli bwanji marenda angu opya kwambiri munthu amafa mwadzidzidzi why mtima arare chiritsani mitima ya mpiri njovurika dzotsala zake zinthu zili gwede mtima wa uyo sukupopa kuzimu magazi sakuyenda bwino mulungu mtima wa wina uyoyo ngoboka tiufunani kwa mpiri Dr. Jesus mwa Yesu Kristu era mtima yanke kuti amen and amen.